Ok, e straatcollecte, nos tin un par di aña ku nos ta organis'é, e ta, nos ta hasié dos biaha pa aña. E aña aki nos a disidí di hasi tres biaha pa aña. I e meta di e collecte e biaha aki ta pa nos kohe algun storage ruimtes ku nos ta bai convert nan den ofisinanan ku nos por hasi mihó, duna mihó servisio na nos klientenan, vooral den e zorg, e sociaal zorg. E nos tin tres djasabra i un a pasa kaba. E fondonan ku nos a rekoudá siman pasá ta bon, pero nos a spera mas, pero naturalmente nos por haya mas si nos tin hopi mas voluntario. Paso mas voluntario, mas hende por para ku e busjesnan, bo sa, pa bo haya mas entrada. Ke nos ta bai pidi pa voluntario por WhatsApp mi na 593-2767. Nos tin e djasabra aki 2 di ougùstùs, otro siman dia 9 di ougùstùs, i nos tin, por ehèmpel, rotonde di Santa Cruz, rotonde di Noord, nos tin rotonde di Tanki Leendert, Imelda Kleuterschool i tambe na Bon Tires bani Ponton. Ta ongeveer sinku lugá. Sinku punto. Sinku punto. Si nos haya volunteers pa tur, ta hopi bon. I normalmente kada rotonde, kada punto por tuma mínimo kuater persona òf ocho òf un tiki mas, pasobra hopi biaha si bo haya un grupito ku ke bai huntu, nos no ta bisa no, pasobra ku un ta apoyá e otro, nan ta enkurashá, motivá, i nan ta kambia, un ta karga e busje, otro ta karga e sign, pasobra nos tin un sign basta grandi ku for di leu bo ta wak ta nos awareness campaign tambe, ku ta bisa fundraising pa e shelter di hende muhé i mucha. Nos ta hopi agradesido pa esunnan ku ta volunteer i mi tin di bisa nan ta kooperá, paso awendia e solo ta hopi kayente, hopi kalor i ya, tin hende ku no por para den solo hopi, pero nos ta ègt hopi kontentu ku esunnan ku a inskribí, pasobra tin algun ku ta inskribí tur biaha. Ke men si nos ta hasi dos biaha pa aña, dos biaha pa aña nan t'ei, tin algun ku ta inskribí tur tres djasabra. Pa nos esei ta algu sumamente apresiá, pasobra ku ta bo tempu liber naturalmente i bo ta para eifonan ta kolektá. Meta pa e kampaña aki ta eigenlijk 30.000. Pa e 3 siman. Tres djasabra, korektamente.